Ӏайшата дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, Бану Мусталикъ бохуш цхьа тайпа хилла. Оцу Бану Мусталикъ тайпанах болу зударий буй, уьш йийсар бина карабаьхкинарш. ТӀаккха Делан Элчано хӀун до, Ӏалайхиссалату вассалам, и йийсар бина карабаьхкина и зударий буй, кхаж а тосий, дӀасабоькъу цо шен асхьабашна. Царна юккъехь Джувайрия бохуш цхьа зуда хуьлу, шен да эла а волуш, оцу тайпана эла а волуш. Оцу тайпана эла вуй, цуьнан йоӀ ю-кх иза. Иза дона йийсарна караеана ю, и Джувайрия. Иза дона Сабит ибн Къайс бохучун кхаж болий, цуьнан лай хуьлу-кх иза. Ӏайша дуьйцу, и Джувайрия инзаре хаза стаг яра бах. ЧӀогӀа хаза стаг хилла и. Оцу Джувайрия бӀаьргкхетта волу стаг вуй, массарна а и хаза висира бах. ХӀунда аьлча юьхь-сипат хаза долуш, дегӀан куц хаза долуш зуда хилла иза. Лай хила карийна иза, а кхаж хьанна баьлла аьлча, Къайс кӀант Сабит ву, цунна баьржина. Цуьнан карайина-кх иза. А Джувайрияс хӀун до аьлча, и шен эла вуй, цуьнга олу цо: «Ша хьуна ахча лур ду, лай йолчуьра ша паргӀатъяла. Хьо реза ву?» — олий. «Реза ву ша», — олий. Сразу цуьнца мах бо цо. Цу заманчохь цара лелош хилла, лай вуй, цо шен дона, шен дегӀ оьцуш хилла оцу шен элера. Ахча а луш, хӀора баттахь цхьацца дакъа дӀа а луш. И Джувайрияс тӀаккха цунна лай йолчу хьалхаяьлла ахча ца тоьу цунна. Ницкъ ца кхочу цунна. Иза тӀаккха Делан Элча волчу йогӀу, Ӏалайхиссалату вассалам. НеӀаре а йогӀий, Делан Элча ара а кхойкхий, Делан Элчане къамел дӀадо цо: «Я РасулаллахӀ, хьуна ма хаьа, ша йийсар хила карийна, Сабит ибн Къайсан карайина ша, цуьнан лай ю ша, хӀинца ша кӀелхьараяла хьаьжча ша, цунна и дона ахча луш, лай йолчу хьалхаяла хьаьжча ша, лай йолчу паргӀатъяла хьаьжча ша, шена гӀо дахьара», — олу. «Ахчанца гӀо дахьара, паргӀатъяккхара ша», — олу. Ӏайшата бах, Дела реза хуьлда цунна: «И цуьнан неӀаре ма йиънехь хета шена», — бах. Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, и хазалур юй. Делан Элчанна цуьнга безам гӀур буй хета шена бах. И цуьнан неӀаре ма йиънехь, даг чу шийла ю элира шена бах, кхетий. И чӀогӀа ца дийзира шена бах. ТӀаккха Делан Элчано олу, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ша цул гӀоле дерг дийца хьуна?» — олу. Делан Элчано зал дӀадолу, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьа кӀант хилла-кх. «Ша дона хьуна лур ду, хьо ша кӀелхьарваккхар ю, хьо шега йогӀур ю, реза ю хьо?» ТӀаккха Джувайрия реза хуьлу-кх, ша реза ю олу. Ӏайшат кхоьруш дерг дуй, хилла дӀадоладелла. ТӀаккха цо иза, и Джувайрия ялайо-кх, паргӀат а йоккхий, лай йолчуьра ялайо-кх цо и. Юха дуккха а нах ма бай, оцу тайпана, оцу Джувайрия тайпа дуй, цу тайпанах болу зударий балийна. Балийна бохург ду, йийсар бина царна карабеана, цара царах лайш бина, дуккха а бу зударий. ТӀаккха хабар арадолу-кх, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Джувайрия ялийна олий. ТӀаккха Элчан асхьабашка олу ханна: «Аллаху акбар! ХӀокхахь цаьрга, хӀокху меттехь цара хӀоттийна гӀиллакх дац, чӀогӀа гӀиллакх ду цара хӀоттийнарг», а ойла йича. Аллаху акбар! ТӀаккха Делан Элчан асхьабаша олу: «ТӀаккха и тайпа вай зал Делан Элчан тунсхой ца хуьлуш?» — олу. «Цуьнан захалонаш ца хуьлуш?» — олу. «Делан Элчана и тайпа дуй, цуьнан тунсхой ца хуьлу, цуьнан захалой ца хуьлуш?» — олу. Вовшахтоху цара. «Хуьлу дера», — олу. ТӀаккха цара хӀун до? Делан Элчан тунсхой буй, царах болу зударий буй, вай карахь лайш болуш битар вай гӀиллакхе дац олий, хьалабуьйту цара. Аллаху акбар, олий. 100 зуда дуй, лай йолчуьра кӀелхьара йолу-кх. Цхьа а цунна дуьхьал хьаоьцуш, дуьненах хӀума а доцуш, хьалабуьйту цара уьш. Олий. Ӏайшата олу-кх: «Жувайрия санна шен къоман, шен тайпан беркате хилла цхьа а зуда ца хаьа шена», — олу. ХӀунда аьлча дуккха а нах хьал ма битина. ТӀаккха дона вогӀий хьакхош цуьнан да, цуьнан да тайпана эла ма ву. Жувайрия да вац, иза оцу тайпана эла ма ву, и вогӀий хьакхочуш. Шен йоӀ, ша санна волу стаг вуй цуьнан йоӀ, йийсар еш товш яц, йийсар еш товш яц, лай еш товш яц, олий хьавогӀу. Ца дезо цунна чӀогӀа. ТӀаккха Делан Элчано олу, Ӏалайхиссалату вассалам: «Оха лаам белла-кх хьан йоӀана», — олу. Цо хаьржинарг оха хаьржина ду олу. Уже цу хенахь Делан Элчан зуда ма ю и. Жувайрия да вац, цо олу шен йоӀе: «Со хьакхана хьалха йоӀаш ца хӀоттош, соьца дӀайола, и харжа», олу боху маьӀна ду-кх. Соьца дӀаяьлла харжа боху маьӀна ду-кх. А цо хӀун хоржу аьлла хетачунна? Цо олу: «ХӀан-хӀа», олу, ша йогӀур яц олу. Ша Делан Элча хаьржина олу, Ӏалайхиссалату вассалам. Боккха мах бина биний? Нийса харжам бина. ХӀунда аьлча оцу харжамо, цо бина болу и харжам буй, оцо дона тахана а юьйцуш ю-кх иза. Тахана а дийна ю-кх Жувайрия. Тахана а дийна ю-кх иза, хӀунда аьлча юьйцуш ю-кх иза. Вай нана хилла-кх цунах. Ойла цу белхан. Цундела хьашт оха бара дакъа летара цуьнан. Стаг дакъаза валарний, стаг декъала хиларний оха бара цо. БӀаьрга негӀар тур юкъа яц шуна оха бара. Цхьана дашо, цхьана хӀумано хьо дакъаза ваккха там бу. Цхьана дашо, и мел жима делахь а, цхьана хӀумано, и мел чӀогӀа жима делахь а, хьо цо декъала ван там бу. Оцу везачу сийлахь хилла волчу Дала кху дуьнен чохь декъала динчарах дойла вай. Эхартахь декъала хилчарах дойла вай. والحمد لله رب العالمين.